Sing, Sing. Kopisi ketak rong lo? Nang nangpu ke, tak rong oi pu mane ke tak rong lo. Ko-an namtha pu he? Kali ti laso aphrang he nangpu he. Laso aphrang kopilo lo ho? Ei pu he. Kopi amonit si katherak tap re lo la jo. Kopisi nephan ei pu nanghang lo la ho? Aning nangkehang ma, mante kopilo lo? Kalite ei pu nanghang hedet nangji ma. Aning nangkehang chot kalilo. Aning arlo arlo ke la nephan apinan pu nangchekam-et lo la. Lasi ei pu nanghang lo. Kalite nanghang hedet nangji mati. Kemong thing kalilo tiko ho, kematha keparsik lo ho. Ba, ko, ko-ansi keparsik ra lo ma, basa hem aring an bak do ma? La kalilo tiko. Eko, arloso pen pinso, ei pu kechehang pi apot lo ko. Eh, lason alam ma, penan solo te lasonsi kechehang lo ko, komarloso lo nangkehang ke? Lalo pulote, basa hem alangtum an selo ko karsi. Lake neta nangchethan-et lo, mo chethan nang, dei. Monit nopak nangjar ham, apo mo nangkarju alam, ne thanthedet apot, lok lo la. Kekat matik lo. Iloi nang ke? Laso arloso nephan aning nangkehang ma yo. Nanglangding, nanglangding pu nangkhing titi. Nang sarpimar lo. Nangphan te ju la malinsi arsi mila. Ansi arsi nang chepakla. Oi, doer la. Kosonsi kesoipo thengpi arong aphan le. Laga alam ning avivi. Oh. Dokani apiso alam bon. Hei ko, arjulong lo. Dokani apiso nephan ne susu angthek longlok ko. Laso apot bon. Arjulong lo. Ma kali ma. Dokani apiso de kachehok kachehok pu ma lake. Nanglangle titi nephan ne susu angthek longlok apot he. Nanglangle titi. Cholo ko, nangsoi oi lo de. Dapo. Kosonsi keteng pol honi laso thengpi aphan. Amonit ta nangtoi tap nangtoi phru ma. Keteng ning ke iri pen nangkelutdun lok kenopak. Teng un mane la ho. Teng lang lang nang la. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Pidar je akimi pi buko. Kalang sar, langmesen. Da. Pine pena alam jongsi latum angbong chihuri sai putangte ne dak ning phun ho nangvan pet no. La.